Түрмеде кім отырғанын айтқың келмей ме? Ол жерде менің інім отыр. Дастан? Жалпы әдемі қыз танып білу үшін емес. Төсекте ләззат алу үшін қажет. Ойын соншалықты арсыз болады деп ойламаппын. Ал егер мақсат маған шын мәнінде ұнап, жақын болса, не істейсің? Шектен шығып кетуші болма. Батырхан Жұмабаев көңілде Сайлинаны жерлеуден бас тартып жатыр екен. Ал егер де оны Батырхан жерлейтін болса, онда әңгіме басқаша болады. Қорқытатын адамды тауып тұр. Батырхан Жұмабаев ақымақ емес. Соғырсың ба? Әсел шошытып алып жүрме. Ол нәзік қыз ғой. Мен Сымбатты дәулет жігітпін. Менің Әселге көзім түсіп оның жолы болды деп айтсақ та болады. Қазір мына шайды басына құйып жіберем, есің жинау үшін. Әсел, сен